Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para saudaraku, pada kesempatan ini kita akan membahas yang berkaitan obat batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Faedah obat batuk. Ambil setahil halia kering, 4 tahil gula batu hitam, 4 tahil minyak sapi. Mula-mula diperbuat serbuk halia itu dahulu. Kemudian campur sekaliannya, dimasakkan ke api hingga mendidih. Diperbuat isti'mal pagi-pagi, ukuran 1 camca kecil. Afiah, insyaallah sembuh. Selanjutnya faedah sawan api, obat sawan api. Sawan api ini biasanya terjadi bagi kanak-kanak. Ambil buah nuna burung, dicelupkan ke dalam air nasi, disapu atasnya. Afiah, insyaallah sembuh. Sekian, semoga bermanfaat.